Pohon tumbang timpa ambulans jenazah COVID-19 di Serpong. Sebuah pohon tumbang hingga menimpa dua ambulans pemulasaran jenazah pasien COVID-19 di Jalan Teknowidya, Serpong, Tangerang Selatan pada Senin, tanggal 20 September tahun 2021. Peristiwa yang terjadi sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Barat itu diduga diakibatkan hujan deras disertai angin kencang di Tangerang Selatan yang berlangsung sejak Senin siang. Tidak ada korban jiwa dalam insiden pohon tumbang tersebut. Namun, dua unit mobil ambulans mengalami sedikit kerusakan di beberapa bagian.